Salamat sa RTM. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asimplatica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimplatica ni Philip Baracena.
maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bango kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung madumi man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung madumi man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang common polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo! Plato o kaldero! Ang galing for everyday! Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. At sa 25 na kita kan bulan na Hunyo, daw po kita ng Miyerkules. Iba niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Man sa transmitter si Ricky Sagayap.
Kumusta sa mga parantabay niya to? Digdipo sa probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Mainit ang kamugtakan ka na sa tuyang panahon, kaya lang minsan bigla pong nabagunasan uran. Kaya duman sa mga kababayan niya to, perming pa siguro nin kaputi asin na payong, lalong-lalo na sa mga motorista. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko ka na siyudad nin Iriga. Sibot-sibot na mga kababayan niya to. Unya na nagburukasan na naman ang klase sa mga pampublikong eskwelahan maging sa pribado. Na pasikaton subot ining si ating nakapink asin man si kuyang nakagreen. Kailan ta nagbabayad sinda sa pellet, tapos sabi ka na cashier kulang itong kwartang pambayad niya. Sabi ni Manong, mayo na akong darang kwarta, yan na lang gabus. Ali pa ako sa sapang putik, tapos naglakaw lang ako pasiring digdi. Sabi man kan cashier, dahil po mababayadan ang PhilHealth muser, ulit kulang. Nasa 300 pesos pa ana kulang ni Manong. Judith na kaya ngunyan, sabi man ni Manong, sige po, mauli na lang ako. Tapos pagluwas ni Manong sa Bayad Center, inaulay siya ni ating nakapeng na daw pala niyang kulang ang kwarta niya, kaya pinag-ibahan niya otro ini si Manong sa counter. Si ate man na nakakulay rosas, mabayad man subot sa PhilHealth ni Manong. Tapos itong kwartang pambayad ni Manong, sabi ni ate, saray na muna. Saray muna po muna yan Manong, tamay panggastos ka sa pangangaipuhan mo sa imong pamilya. Naray nga ning igwaman subuot na good Samaritan na ate. Kaya ako na si Saykaman, pasalamat sa ginibo mo, asin man dakulan pasasalamat ni Manong, saludo siya sa imo. Sana magdakul pa narog kaining may busilak na pagmati. God bless you more, pambihira. Di man ang masorting tao, 20-year-old family man, nanggana nin 1 billion pesos, pambihira. Talagang malupit. Setting record para sa dakulang jackpot sa Philippine history. Sarong factory employee ang nanggana ni 935 milyones sa paagikan na Bingo Plus Lucky Spin Feature. Taga Mandaluyong City na sinambit ng persona.
Di man na makangorongirhat dapit sa sarong LPG tank sa harong nagpulian sarong magagom sa matang pagkabanggi pagkatapos magugma sarong restaurant na kuha na sa nanindang na mamarong na gas sa kapalibutan ka na sa indang harong. Ang lalaki ang nagpasiring sa kusina sin nakarisa ka na mas makusog na parong. Ana subconscious mind iyo ang nagtulak sa iya tanganing bukasan ang ilaw asin ana kusina asin nagsabog ana anaguman ang nagadan tulos man asin anaguman pinaglipat sa masinsina na pangangataman kung sa'y nagtitinir pa man siya. Ang mga kasangkapan sa harong ang nahiling 200 metros hali sa harong na nangangahulugan ang pagsabog kan tubo kan gas iyon mas makusog kaysa sarong bomba. An adal iyon hali sa makangalas na insidente na ini iyon mga minasunod. Pag nakaparong kamunin gas na ibuksan ang ilaw. Imbes buksan ang gabos na mapintuan na sin bintana tanganing mahinahon kamong mayong spark na mangyari. Pagkatapos isarado ang gas tube asin day pagbukasan ng ilaw sagkod sa mawaraan parong kan gas. Day man pagbuksan ang rep kung napaparong mo ang gas ulit ang nagdadaraman ininin pagsabog asin magin ang suction pan ang day man ini binubuksan. Dahil tay igway ning singil sa elektrisidad buksan sa naan mga bintana. Ngunyan po nagaralangkawan na naman ang presyo kan mga produktong petrolyo. Sabi kan mga ibang mga kababayan niya to ano man nga ta milit na nagkaigwasan na ngayon gerra dahil pangani nga sarong bulan nagpalangkaw na naman tulos ang mga may sadiri ni na gasolinahan digdi po sa tuyang nasyon. Nagpapahiling sa nasubot kan pagiging oportunista kan mga kan ibang mga negosyante. Kaan opinion kan sa tuyang mga kababayan igwa pa man nga sindang mga stock. Tapos, kumbaga, nabakal pa man sa nasinda ka na mga produktong petrolyo. Iyan pwedeng langkawan ninda, pero itong mga stock ninda, dahil man dapat patawan tulos na paglangkaw na presyo. Hindi po dipisil, digdi po sa tuyang nasyon, maraman sa nang nagigirana, biglang minalumpat na presyo ka na mga produktong petrolyo. Mahirak man kamo sa tuyang mga kababayan tios na nga ni igwa pa pong nagkakapirang mga oportunista na mga negosyante lalong-lalo na ining mga may sadiri ka na mga produktong petrolyo di po sa tuyang nasyon na talagang tulos minapalumpat ka na presyo samantalang dai pa man apektado ang ibadigdi. Ini po ang dipisil pag-arog kayan dahil na kukontrol kan sa tuyang gobyerno ang iba pong mga negosyante na nagpapabakal ni na krudo digdi po sa tuyang nasyon. Belated happy fiesta pala dyan sa San Juan, Baaw, Camarines Sur kay classmate Mary Ana Celidunyo Nagrampa. Siyempre duman sa samuyang pinamistahan ni Cor Joseph Panganiba na Epres kay Tutsi asin sa mabuot na may sadiri kana sarong kapiteria dyan po sa Banwaan kana o San Juan, Baaw, Camarines Sur. Talagang bastante so handa. Salamat sa indong marhay na pag-apresyar sa muya.
kumusta man sa UNEP High School Batch 87? And syempre, dyan po sa kuyang mga batchmate, classmate sa Batch 82 kana San Isidro Elementary School, digdi po sa siyudad kan Iriga. Yaman ang kasuguan ni Presidente Marcos pinagasugo kaini na pasabugon ang 8.87 bilyones na floating shabu. Pinagsugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tulos man na pagwasak sa 8.87 bilyones na pesos na kantidad kan pinagsasabing floating shabu na nasa kote kan mga parasera duman sa mga baybayon ka na Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Sinman, Cagayan. Kasud mga personal na pinag-inspeksyon ni Marcos sa Philippine Drug Enforcement Agency Gymnasium National Headquarters sa Quezon City ang mga saku-sakong droga. Ibahan man sinda DILG Secretary Juanito Victor Remulla, Dangerous Drugs Board Chairman Secretary Oscar Valenzuela, asinman PNP Chief Police General Nicolas Torre III, asinman Secretary Eduardo Año, na pamayukan National Security Council. Siguro man ni PDEA Director General Undersecretary Sagani Neres na rarauton ang mga sakukan shabu sa laog kan 24 oras duman sa Kapas, Tarlac. Kasyahan, bulto-bulto, siya pong nakuha kan mga parasira. Duman sa naunang bita ng mga lugar, digdi po sa tuyang nasyon. Talagang nagpapahiling sana na nagdadakol na naman po ang shabu o ining illegal na droga digdi po sa tuyang nasyon. Ang paghuna agad kan mga parasira so sinako nayaon sa kadagatan papakinabangan ito palan mga droga ay santisima. Po ang dipisil talagang digdi po sa tuyang nasyon dahil makurokontrol basta-basta ang pagbariwas kaining illegal na drogang shabu. Man sa Sipukot, Camarines Sur, si Mayor Tom Bukagwa nagpaabot man na pasasalamat sa maugma asin matuninong na pag-selebrar ka na kapiestahan ka na Sipukot, Camarines Sur na patron iyumanan San Juan Bautista. Naging maugmaman na basaan 2025 na atindiran kan mga namamanuan kan Sipukot, Camarines Sur asin naging systematic na pagbabasa ng tubig dahilan sa mga pinagsusunod man na dapat masunod. Bawal basaon ang kaibahan sa prosesyon asin itong mga malaog sa trabaho anday man pag pasabugan ng tubig. Igwaman partikular na lugar kung saan pwedeng magbasaan, sabi pa kan alkalde.
papahinanyog man niya to ang naging eksperyensya ni Camarinesor Mayor o sa Mayor kan Lupi Camarinesor dapit duman sa pagbisita kay ni sa nasyon ka na Israel hining si Mayor Lilian Matamrosa. Well, unang-una ang pagpunta namin doon ay isang imbitasyon ng Israel government through Mashab, isang organisasyon ng Israel na tumutulong sa iba't ibang mga lokal na gobyerno, mga organisasyon para sa agrikultura unang-una. So, isa ako sa napili na maimbitahan ng Israel government dito sa Pilipinas. Pinadala na ko ng sulat o imbitasyon para sa isang training seminar tungkol sa food security and sustainability. At ang isang linggo na gagawin namin na training and seminar tungkol sa agrikultura na nais nilang maipahayag as maipadala dito sa Pilipinas na makapag-adapt tayo ng kanilang mga magagandang mga agricultural system. At ang sunod na linggo ay para mag-attend sa isang Muni World Expo na kung saan may mga exhibit na gagawin na dadaluhan ng iba't ibang mga ibang bansa sa Israel. Pero inabutan po kayo ng gera, ma'am. Totoo. Kasi nung una, hindi naman natin alam na ganun ang mangyayari. Supposed to be, June 10, ako nandoon. Pero naibook kami ng mas maaga. 7 pa lang, pumunta na kami ng Israel. Kaya nabigyan kami ng pagkakataon na makapaglibot muna yung 2 araw na bakante kami doon sa Israel. Nakapaglibot pa rin kami ng ilang magagandang lugar. Pero after noon, nagpatuloy na ang aming seminar at saka yung mga session. At siguro nakaka2 araw pa lang kami, biglang nagkaroon na ng giyera, nagbomba na ang Israel sa Iran. So isang nakakalungkot na pangyayari at nakakabulaga kami lahat. Sa totoo lang, hindi namin expected na ganun ang mangyari kasi hindi kami imbitahan ng Israel kung sakali man, kung bakit kami nandoon, kung alam nila na pwedeng mangyari yun. Pero dahil nga nangyari na, sobrang traumatic experience sa aming lahat. Lalo na sa akin kasi hindi pa naman talaga ko naka-experience ng giyera o bombahan na yan. So sa unang araw na nangyari, nagkaroon ng, habang nasa kwarto kami natutulog, 3:00 ng umaga, nagkaroon ng sirena, pudyat na mayroong darating na mga missile bombs doon sa Israel galing sa Iran. Tapos, hindi ko narinig ang sirena. Ang lahat kong kasamahan ng mga mayors, vice mayor, DILG officials, ay narinig nila ang hudyat, ang sirena. Subalit ako lang ang naiwan sa kwarto noon. Silang lahat ay nandoon na sa bomb shelter o ang tinatawag na bunker. Hinahanap nila ako, pero hindi ko talaga narinig kung kaya't hindi ako nakababa sa bomb shelter na yun. 7:00 ng umaga, makakain na kami. So, yung mga kasamahan ko bumalik na at kinatukan nila ako sa pintuan. Sabi nila, Mayor, bakit hindi ka bumaba? Bakit wala ka sa grupuhan nung time na yun, 3:00 ng madaling araw? Kasi talagang hindi ko narinig. Kaya sabi nila sa akin, talagang pinuntahan nila ako silang lahat pumunta sa kwarto para siguraduhin na ligtas din ako. Nakaligo na ako noon. Tapos sila maliligo pa lang. Sabi, next time, i-ready mo ang cellphone mo na sana mayroon kang apps na mag-a-alarm sakaling mayroong darating na mga missile sa lugar ng Israel. At mula noon, nag-upload ako ng shofar na kung saan sila ang mag-a-alarm para i-alert kami. Kaya ang cellphone kinakailangang palaging naka-full ang baterya para pag-alarm nito, siguradong malalaman mo ang mangyayari. Pag nag-alarm na yan,
mayroon ng alarm sa cellphone, ibig sabihin, susunod na dyan ang sirena na napakalakas para i-inform ang lahat ng mga nandoon. Kami din na i-alert na kinakailangang tumakbo, bumaba na kami sa bomb shelter o tinatawag din na tanker. So after ng sirena na yan, sunod na ang pagsabog, pagputok ng mga bomba na kung saan yun ang naging experience na masyadong nakakatakot. Lahat kami nasa bomb shelter na, pati mga Israeli, mga turista, lahat kami doon pupunta, doon kami bababa para siguraduhin na ligtas ang bawat isa. So pagkatapos niyan, mga ilang minuto, mag-a-alarm na naman na pwede na kaming lumabas, ng bomb shelter at ligtas na ang bawat isa. So balik kaming mga Pilipino, hindi na kami lumalabas, doon na kami natutulog hanggang umaga sapagkat gabi lang naman ang nangyayari ang giyera. Pag umaga, wala kaming mga alarm, walang signal na magkakaroon ng darating na bomba. Kaya patuloy ang aming session, ang aming training. So pagkakain namin, pag 9 o'clock, balik na kami doon sa training center para magpatuloy hanggang sa natapos namin yun. Gabi lang naman nangyayari, kaya pag 7 o'clock, after na kami makakain, nakahanda ng aming mga go bag na para pag nag-alarm, kung nasa kwarto ka, bit-bit mo kaagad ang bag at ikaw ay bababa sa tanker. So yun, hanggang umaga na kami doon. Pag umaga naman, babalik naman kami sa session. Pero may isang umaga na kung saan tapos na ang seminar namin, biglang nagkaroon ng alarm at nagkaroon ng sirena sa araw. Alas 8 after ng pagkain namin ng agahan, nag-alarm at yun, biglang takbuhan kami. Yung pagtakbo na yun, ang bawat isa sa amin, hindi ko rin napansin na sa pagtakbo ko, hindi pala ako nakakaalis sa lugar kung saan doon ako tumatakbo. Mabuti nilang may isang mayor na lumapit sa akin at hinawakan ako. Sabi, Mayor, tayo na. Punta na tayo sa bunker kasi kailangan natin magligtas. At doon ko napansin na parang pagod na ako. At nang dumating ako sa bunker, doon talaga ako umiyak. Yan po ang mamundong eksperyensya ni Mayor Liliana Matamorosa kana Lupi Camarinesur duman sa nasyon kana Israel na nag-seminar palankuta kay bahan sa ibang mga Pilipinong mayors saka na DILG dapit sa mga dapit sa mga programa sa Department of Agriculture na pwedeng i-apply man digdi sa tuyang nasyon. Kaya lang ito sa indang nasagrapan gyera. Imbis na makapag seminar nintultol makanood duman sa pa-seminar sa nasyon kana Israel. Nunungod sa mga agricultural inputs, nagkaurula paan na dalagan. Kaya masakit talaga pag nagkakaigwa po ni na gyera.
mga bareta man ini na ipinamalas kan Bureau of Jail Management and Penology digdi po sa Bicol and Special Tactics and Response o STAR. Ana sa indang husay, disiplina and determinasyon matapos nindang masungkit ana ikalimang pwesto sa kakatapos na Star Olympics sa Philippine National Police Academy o PNPA duman sa Silang Cavite, Kasuudma. Sobra sa hali sa 14 rehiyon matrayong po na naipwesto ka na Bicol na sa indang team sa top 5 na sarong patunay ka na sa indang galing asin tibay asin dedikasyon bilang mga Star Oragon Reformers. Paagi ka ni Star Olympics mas lalo pang pinakusog ang kakayahan, pinapusog ang physical asin mental na kahandaan ka na mga partisipante na gampanan an sa indang trabaho, masiguro ang seguridad asin kaayusan sa laog ka na mga presuhan. Kaya congratulations na kulang orgulyo po kana riyon kana Bicol and Bureau of Jail Management and Penology ang naging top 5 sa ginibong Star Olympics duman sa Cavite. Para po kitang 37 minutos makalampas na alas 8 ni na pagkaaga. Kitna lang na minutos maigsit na naman kita ta hanggang sa nakitang alas 9. Ngunyan pong aldaw ang masunod na Kasoreko 3. Happy birthday pala sa kuyang pinsan dyan sa San Jose, Bao, Camarines Sur, ki Los Biminda Casil, ki Manay Niknik, saka ki Ma'am Merly Gulita Yanto. Nagsiselebrar man po ka na sa iyang kumpleanyo dati ning sa DSWD digdi po sa Syudad Can Iriga dyan sa City Social Welfare and Development Office. Hindi nag-retire na si Mama Merly. Kasuod mamampalan sa ginibong horing sesyon kana sanggo na ang panlungsod kana Iriga. Talagang mapungaw duman sa mga pag-iriba. Kailan ta formal naman na maaram dyan sa sanggo na ang panlungsod kan Iriga si Consial Buboy Villanueva Jr. Man sindang nagkairibahan dyan sa sanggo ng panlungsod. Kaya talagang pag-arog kayan daw nga ni minsan magkalaban sa politika. Pinaabutan na panahon na nagkakasararo man giraray sa batalya kan politika. Ni Consial Buboy Villanueva Jr. kana syudad po ni na Iriga dai malingawan
sa iya sa nang iwinalat na mensahe duman sa iyang mga pag-iriba na kamutan nga nindoan sa indong mga kalaban. Sa lado nga ka na politika talagang normal man an minsan nagkakalaban pero bakong gustong sabihon na personala na. Kadigdit po talaga sa kinaban masakit an mamutan mo an sa imong kaiwal. Yan ang pinakadipisil na bagay digdi sa kinaban. Pero bako man yan ang rason na porke ka mo magkalaban sa politika dahil na mag-irintindihan. Politika sana po yan. Dapat pagtapos na ang eleksyon magkasararo na, magtarabanga na. Hindi kaya sa tuya pong nasyon minsan ang iba lalong-lalo na pag daog dahil nagkakaturunawan. Ako unta na kumbaga kung daog iba kaya ata daog na halos sabo pang magpadaog. Diyan sa probinsya ka na Albay sa kargong gobernador kay nabaga naguntok ang mga kalaban sa politika ni Governor-elect Noel Rosal. Kay pangani siya nakakatukaw sa tukawan niya sa sangkuna ang o dyan sa Kapitolyo kana probinsya ni na Albay. Igwa na naman tulos na sinasabat na problema. Ay ano na yan, patuninungon naman nindo si Governor-elect Noel Rosal duman sa mga kalaban sa politika. Baka matapos na naman na termino ni Governor-elect Noel Rosal, pigpapara suspendisan na naman. Mayong asensuhan po sarong lugar pag-arog kaya na nanggana tapos paghahaloy-haloy suspendihon patukawon ng dikit na panahon. Yaw na naman ang suspension ay pambihira. Siyempre ang sasakripisyo po kayan ang mga taga probinsya man sa nakana Albay. Erakman duman sa mga naglalaom na mapaasenso pa lalo ang probinsya kan Albay an Albay saro man yan sa mga progresibong probinsya digdi po sa tuyang riyon. Kumbaga yaon dyan ang pinag-oorgulyo kan Bicol pag-abot sa tourist attraction na mayon na volcano na bako sa nangani digdi sa riyon ka na Bicol o sa nasyon Pilipinas Bantugan kundi magin sa iba pa pong nasyon kaya nga ni pinagadadayo yan ka na mga turista. Kumbaga ining probinsya po ni Albay saro sa may pinakadakula na tourist attraction. Kung arog man kayan ang dalagan kan pag gugobyerno sa lokal dyan sa probinsya kan Albay. Siyempre ang mga taga-Albay ay ano man yang nangyayari sa tuya. Naguhuna sinda na mapapakarhay na probinsya pero kung arog kaya na mayong katuninungan ang nagiging gobernador dyan kapag aabot ka na panahon so suspendihon yan ang dipisil po. Pero antes po kita magpadargos ka na sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom.
Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon, kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Problema ang sasakyan mo? Kulog pa yun na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagating ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Kap Mark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, Geotag Photo ng Proposed Project Site at Master List ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa inman na sulukan rin kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 51 minutos. Makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Land Transportation Office pala igwang abiso sa publiko higdi po sa riyon kana Bicol ipinapaabot ka na LTO sa publiko na LTO tracker iyon masairarom sa scheduled maintenance aldaw ungunya na aldaw on alas 8 nin pagka hapon asin sagkod alas 11 nin pagka banggi. Ang maintenance na iniyon parte kan padagos na pagmamaigot na mas lalo pang mapahusay ang performance kan sistema sin makapaghatod nin mas maasahan na serbisyo sa publiko. Ang LTO tracker iyon pansamantalang daiman na magagamit kasanasambit ng oras asin liwat ibabalik ang normal na operasyon matapos ang maintenance activity. Sabi ninda dakula po na pasasalamat sa indong padagos na pag-intyende asin suporta. Tapos dyan man po sa LTO Ligao District padagos man giraray na naga-o-offer kan pre-theoretical driving course na LTO dyan sa siyudad ka na Ligao poon o mapon ini sa Hulyo 1 hasta 2 poon alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon. Ana pangapuda na ini hali mismo ki Sir Jerry Navarez ana LTO Chief kan Ligao City sa probinsya kan Albay. O yaman po ang mga bagong assignment dapit digdi sa reshuffle kana mga kapadean sa Archdiocese kana Cáceres. Si Reverend Father Francisco P. Parsa III and iyon na po ang bagong magiging Kora Paroko kan Centeres of Calcutta o Calcutta Pares duman sa Marupit Kamaligan Camarines Sur. Si Reverend Father Nelson Saballa iyo manan magiging Pares Prest ka na Divine Mercy Pares dyan sa Paulbo, Calabanga, Camarines Sur. Asin si Reverend Father Bernard Lagatik siya man ang magiging Kora Paroko kan Centeres of the Child Jesus Pares tuman sa San Jose, Peli, Camarines Sur. Si Reverend Father Rolando B. Canonce yung man ang magiging Pares Prest kan St. Mary Magdalene dyan sa
pares o sa parokya ka na bula. As in, si Reverend Father GB P. Rosero, human po ang magiging kura paroko kan St. Dominic of Guzman, Pares, dyan sa Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Antang si Reverend Father Jerome Rafael Gonzales, yun bagong magiging kura paroko kan Our Lady of Fatima Pares dyan sa San Isidro, Digdipo, Ciudad Can Iriga. Sa ining si Reverend Father Jaime Danilo L. Biola, human ang magiging Pares Prest kan St. Rafael de Arcangel Pares, tuman sa Pili, Camarines Sur. Tang dyan po sa Our Lady of Salvation Pares sa Salvacion, Digdi Ciudad Can Iriga, human ang magiging kura paroko si Reverend Father Danilo Aguilar. Sa Our Lady of Katipanan Pares sa Paluyon, Nabua, Camarines Sur, ang magiging Pares the Reverend Father Sinin Tiham. Man sa St. Michael de Arcangel Pares, Karamuan, Camarines Sur, ang magiging Pares Prest si Reverend Father Philip Francis Bersabe. Asin duman sa digdi sa St. Anthony of Padua Pares sa Ciudad Can Iriga, iyon bagong Pares Prest si Reverend Father Wilmer Joseph Estrella. Sa San Lorenzo Ruiz de Manila Pares sa Villanaga City, iyo mismo si Reverend Father Carlo Loki U. Villaluz ang Pares Prest na bago. Antang si Reverend Father Larry S. de los Santos, iyo ang maging Pares Prest dyan sa Mater Salutis Pares Kararayan, Naga City. Sa St. Joseph Pares sa Tamban, Tinambak, Camarines Sur, human ang magiging Pares Prest duman si Reverend Father Roldan Itordilla. Sa St. Padre Pio Sin Pares sa Sabang, San Jose, Camarines Sur, ang magiging Pares Prest Reverend Father Ramil L. Pahinago. Yan po ang mga bagong assignment ka na mga kapadian digdi po sa Archdiocese ka na Cáceres sa Camarines Sur, saka sa nasasakupan kan diocese. Ano, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si Chabi na obra, sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.